bayang kajima da tong sindal nunga ni mano butharia da nung bayang kajima tong hese nunga ang nono puruk dina ble nunga no puruk dina ni ang nung bay kajia ko kichu ya nona ang tane an dokumen ho itu masa nin besana nung telang ka abo nung no nini biapare nung no dokumen senam sita nung boku to thana ni phaidi nung bo thana ngo kes na ni ready thani joto complete ke pai phaja nung te yor kunu bejar khain nangya an lama ang ni lama nung hine nung ngalo kes dekana bole sindal changwa sukal mano bothane nor geda nu pha thika uja krung sindal bola sia khoro kok sai jong ni besana nung ta pusi ton ta an besuli ketang ba ni besa nung pusi ton di aram khe tau sindal changwa te yor kun bejar khain nangya no tam viral khain na tongari ni nung tongari ni photo chimi nung sab mun nung kham bosla bina ja tongsa sakang go khai iko to puila ni hoite kai dara iko first puila malai ma hingkai ang apro class 10 o pori dong hingkai ani busai ingo mane an dol kaisa tongo chinyang ni no bo mane class ni project khaina hina an dol ni no thangbai ako no hingke boja bin dara hinai kaisa bikas debor mata chinyang ni no gai khwayo bini gusti ungko aitio tong phota gai tong nai beraina hinai borok thanglai bai ga ang busai bisini leka busai niang gai borok number iko an busai na ririka an busai na number iwa an busai an oro message khaiga aprung ka keypad mobile ani gai message do khlaye hingke ko kaham kai sauta an busai aprung ka ang bono ba borok hini sani ang kai kokro kaham kai sawaya konoi iko mas kaisan poreng ke bo erisu kam khai dong po somoita angka khaya konoi mas kaisan ke chino ko si sida direct bo fainani malainani oti heko bina ko ta angka saka ta phaidi ta buro ko anbo exam rok choli dong oti ro ne boro saka angkai bo tai bo fainani mang nainani mang hisau angkai phaiga lo kai nogo hosa thu kai no boengo hosa thuya konen ke chino ko phaiga tai ko mahai angka ma ko phaiya kono sorok ni kok abo abo 2018 ni kok nin bo sake bo sora porja kin sa jaman nan bok hai class 9 jangkha ang pogoi si thanga 9 jangkha 10 jani da ang bo pogoi thanga mole acha amon pore khai tamon kha gaboni pore khai iko phaiga ani oro phaya kono mo hai 2 sapta ro kakha ga ayengo bo ani buai songmang nui buriti sai tinjak khorokcha o taban buai ka charengkai 3 bosor kai to habu buriti samani kai me yang to khapu abo mane ngo chere mane bongi bo bhogo busa ta ba hai angka ani buai ku subo boro ba chamri kai tong khapo ba hai bongna achai song koi jona ba bongni achai song kai tabu an busabe hingke chelarok 4 jona angka buri kunu acha para khai bobo bongni para hingke yango Nisha Chandra para Rajnagar Khwaitula Siko Rajnagar para ni bung kai Nisha Chandra para acha nini kami khai ani kami kai yango ngo ambasa dolai district romjago kai ani para ni mung kai inko is dole sora romjago aboni pore hingkai iko kaimi inko 2 sata pore hingke no an bukra juk song boyang ni boro khaye gari jak phayei ano talang thabaika an busabe ku oti hinai oro salaika boro an ma babu garden rok bai joto bai no tabu kaimi ku borong no aing wai songmang ni no si ingo kaimi yang tongkha bong no kaiben pore juno kainani ati hinai go suoi iko talang thango bahai ke ani nongni ama songkai lok dakting kai khe kai dinani noi amti ni saka atu din kolokai tin ya ti rok ni saka ta ma babu songkai ingkai ati ingkai porokai go sia engan buai sono kai sak juno kai ya bahai noi mane boro ti ni sawa purbo ingkai an busaibo somoike ana borok joto no ana talang thaka talang wa ko noi bong nogo khaye iko thangoi tong khama hai 2 mas rok 2 mas rok thangoi tongoya kono hingke no taisa iko yango phaiga aprubu kaham kai no tongo kunu walai bulai kurita ba hai gai thango phaige tongoya kono boyang
이거 아잉어 탕 똥고 딘버서러 어떻게 똥가 땡어네게 똥대 제레보 걸업 타가 그러니까 양을 파이노 제레보 거안 아자가 아니오 그러나 뭐 앞으로 동 앞으로 가함 구릉시 무사 걸업 앞으로 가함 구릉시 Mana kaji awalnya cerai keng kata. 가제 오이노 Salada berai. 질라 그러니까 아부버 서마자리 잡고 겐도 어부상야 사강노 주노 어마하이 두이 샀다니 응거 두이 마스 보잉거 똥거 파이기 필요해 안마 바우성 서마자리리카 Ini kami wa. 아니 가민거 어바하이 그러니까 이거 어떻게 아잉고 탄거야 거너이 똥고 양보 똥고 아잉고 감 가요 양보 가요 어떻게 이게 똥고 다 안부 사이고 이게 똥레이 또만이시 올라가 딴거 전이 뭐 허다 땀전이 허디버 사디버 그 파유 그러니까 khai 숭구 버렸다 응어 버릇탕 아주 허디버로 가야 아들을 힘이 힘다 그러니까 안부 사게 먹을 가작 하지 않아 너 숭자마록 바이부 루클라유 어마하이 응가 부사 자이만 보래 앞은 허디가 어마하이 고트나 쫄리가 다보 안 부슬라고 그라 아자이베 응거 푸른 허디가 고트나 제레 다보 구수보 허가 자이 프로가 어마하이 응가 고트나 Nini cerai kosa korong ni tongo. 허롱리 똥고 Kusukai berai sela. 질라 Acha. Lokha 그러니까 아버니 버래 그러니까 이거 제레 수 우거 버호가 앞으로 마이 마스 개선 호이테너 안 부세서 제레 히비나로 니서 그러니까 상가 스강어 버티게 제레 마사 노스톡 노스톡 하이가 어떻게 비티 제데메데 뭐 앞으로 뭐 아나 울다 받아 자르워 아나 히비가 빨랑가 앞으로 안 부사야 바하이 그러니까 yang khulai hospital talang ma song i kan pi song tong go ya ko noi check up khai jago i ko teisa ka ham kurung ka phai jamani teisa pro ka ham pu sai bor ka ham ka kok sai teisa na sau phai di yang go phai da ta bo yang on tong lai na ta ne ni hina ko noi teisa talang i ko phai talang thang ka pro bo ango jaga teisa thang tong ho te kai bisa jawai bu sai ne nge ta bo lo u ku suwa ja ka ta apro ho te ke teisa am bu sai u singja saka bo 루클라이나니 무나니 똥나니 아마하이 망쟁 똥하다 그러니까 에브라 부크라주 송보 주아가랑 농파게 구두구 바가리리야 자가리야 아마하이 부리롱 따나룩디니 루클라이로 허디 아바하이로 그니서 그러니까 안 부아이 송망이노 까이베파노 버럭 주노 제랭보 까일리야 아바하이 안 부크라 송 아마하이 그러니까 올라카이 아너시 살파이게너 구두 칼리 앵너고 타니 어른딴 파이룩 타를 라띵거 라제 웅거 부리 농 쿵거 파이어로 다부 마니 쿠니부 뚜메야 가 바이가리부 뚜메야 자가부 뚜메야 아마 하이네 거 아니 부크라성 엄티게 구두고다 데일리 살파이게너 가 안부 사이버 어떻게너 마제 어떻게 구두고 부 떠고 엉거 타니 닌구너이 난 구두자고 들어 네 루클라이동 다 안부 사이버 어떻게 해 아티게 부망 너 보러 가너 제레 마하이 딘마스 롱카 때파랑 도저 서저kai 또 쟁마 당카 동시도 안 부자kai 도저 알아건 뒤지나니 너희 부카라고 동캉 동아야 거너 올라kai 베테나 yang ang wan sukan bu sayang tongka ablango dol malai tamjani chawi kobor chachai horokai ana phaibu phayu atire hne wan suke bukha yang phaikan bu sain tu boi berai na hinai tubai phaikai na an bu saina tami sai afru angbo thumani ji inko basai ku bo thakang baran bu sawoi tinle rik sukan na do sra paine gena dugano thangoi hinai amti hinai dugano thangka bo thokai sawoi olaka phaji phaili am bu sai 하주 바수이 대비양 쪽에 가 저를 빨랑 하노고 와와라에 수슬라야 마하이 Sini kau kamu kai. 아보카이 2023니 응가이노 땅 인거 그 땅이 가나이 똥커 부르시랩 가이는 뉴스지 눅똥 가보나 땅 와나마 시장자카 가 하이바나 안 부사이 허다자가나 사이고야 당만이 안 어넥 안 부끄라 성노부 커버 카이게 남버시 블록 하이루 꼬부 사이야 남버 사이 안 커랑 카나까인지 어바히다 그 부사이도 꼭 살리야 부끄라 버더시 아마 이게 커랑 카나까 마더나 다블 시브로 카이 푼 단단을 블록 하이게 Berai kayo hene sabane lege sunka.
iko an busaini aprugo bo YouTube jani nukang aprugo nuka an munaini tas mol tongo bin mobile ang nuka Ngai nuko lokai khobor lokai sunghoka kaham hamya sunghana ni kol khayo kunu kol bo ani to an khon khana ka chi kol ta ni ngai na an buai ni busajung ni oro an kol khaika an buai okran busajung ni oro ngai kol khaikai no ani buai okran ni busajung sawo ko kaka nogo kure kaki bo tabu jelo si ante hinai ocherai saro ngai ang saka ma sungno rigari an bukra jung na hinai ang saka ngai ocherai khedi ri khat no boro khol ta dabro sibro ko jana laje buri tang kol khai rang tu boi phedi rang tu ekor taka phedi otiro hi sawan bukra ju aba haita ngai otiro ni saw naro mani khuni bu tu maya ngo bu tu maya oro tata ka phedi no hapung otiro nei naro samno khobor nai otiro nei tani bu se jelo thamani ha hamja ka otiro hinji sunghoro an bukra ju ba hairok ta ngai olokhang saka ang tani phayano ma hi samani ji ta phari oro ngoro ta phari noro rang tia khata ta phari atiru hiso gang bo te khone just bang thantu nei thanga 10 dini pore bukhara goya konai thangoya konai habung ka saka mata ambu sayok phaika pu 10 din tonga au jaga thang sai mana ngobo 10 din pore yogo phega ambu sai ko bo sai alam bo sai khari momang tongo ngana an mukhang nukhai na habung ka saka na ambu sai la thatu o bong ngoro ni bolong ni waka kaisa tu boy ana bus abe hapung ka phai gari nu atu re hne ana si butui khai ungoi to ka loka phungni buwe loka ana nok dai trang kha no bini bukra a taban bin buma song bu pha jong ka kutung mani khari bai gari tu ya tabam busla jero kala yok phai ke phai jab ka atu re hne hinu atu re hin kutuku aba haita ngai iko boro kunu khobor bo khaya bong busa buri rep khayo tingo ai bo sauriya ang oto YouTube ro kono gosi saimanwa ngai olokhai aboni tain din ngka hosta thuka oro tong khata nga hosa bong oro tongoi tain ni kai sombor bazar ngai na thanga ani bukra song bazar thanga ngka param borok ba boro ngobla saimiyang pura nerai nong tongo parao bo masam kure an bukra ju khai rik ta goi tongo ngkai no an busakai tabu an bukra sun khato no logoi iko mongmang tong gang saka cherai naru ko de ang thapa hor khaye mai songana gairi gan bukra ju burum baram busa rik thanti ngoi gotalanggoi tuisauti khongna hintaga thangkai no cherai ani okra khasia bobo na sokogoi di khata gairi jakai hingkana o tabu cherai ni bukhakai koi mang tongo cherai bo kher khaya bo somoi nar sokori kang yang paileya thapa hor khai mai songna hinai olokhai betana an bukra ju je phayan chi hur chari daga chopa khaya abe no ro aro nosto khaina da phai buni rik tang marong no ro buino nosto nani bagoi da khai khoti khaina bagoi da phai nei ani bukra jo hote ne ana kutugo olokhai no ana olokha busa am busa jai pheka burum baram busa wa olokhai bukana sajigo ana totra sebu tam bagoi ruk jai phai latche bi he burui bait gari di mie sompor be numa sai ro basa bait gari di na hina ature hinai ana am haike sautan saya pruwa ingkai no an ko tabu an bukra ju botina ya bio ngo na wai bus buthari aga kuma o burina nono ruk thai phayo amtiro hina ana olokai ya kong ngo duita rom kha ingkai e pore kai an busake totra sebe bohogo lat mane kasugoi mane totra se haita nin busani mutama an busai mungkai akas de borma ingkai no o chere bohogo 4 mas ko apro ingkai no bohogo la thiwoi bo totra setting khana ingkai no ang bo keypad mobile tongo o butango nu chujawri kene busango ingkai na ang bo waisemino bongno pala kaisa tong o dagari an bukra jung ro am busai dagari oi ri ro ka apro ka am busai na jur khaya ta munja ngoi bo jur khailiya gena mo bong lepti phaje kharai thaga khaya ko noi tong kha lokai na an bukra ju kutung olokai kutung mani khana hor tongwa kutung tong boro kai na an bukra phaiga an bukra phai tam jana an bukra ju sawo alokha an bukra da tuisi noro yang ni borok phai jani tam kas to khaina jar ke buthayau no but aku ma buthai hangkai ang buthanai atina an bukra ana gu da tui rutuk tong boro hu rung lai boro 3 jona no o hatongo do dino tai joto borok bo thame ke jani an buai songo joto kam thangja gam hai o bachi songo borok thanga saime borok bo bong kam bo borok thangjak ma
Engka o param borok bo borok khana yablai ang saimia engka ang tai asu kamani jirigoi oborok ba khana ka saimia ang o bujak phuruo engka ang tebo o bongni letim phajing kharaya konoi o jagao ani oro kipet mungol tongo puila an nongni borok rokno call khaika khaya konoi epore khai an yangni borok rok khai kirijak tongkha kirijak olo khai borok khai sao nung khar tongli chung phai ne ma songkai ko te heke sakata ngai sawaya konoi nge police number kaisa tong au jagao 100 number police ni sab khai jaw kipet mungolo ngai ang o jaga call khaite rika ngai no burui receive khaita mohila commission ni saimi ang bolo si saimano ngoro call khaye o madam no sawaya konoi borok uko thanani gorok bumuru nawaya konoi iko borok mane police no mane rohkota bahai rohmai pore khe bo police to go phaikya an bukra songa hur ka na rutuk tongo bu thana hinai no gang ke kharoi na ha tong bong no bokha na nugia bo PS na daroni na bo obo champa ni PS ingai o police to phaimani ang hur tongo na har tongo unga am busai jong yang hur unglai mani bukra song bong no bang na har tongo ingai no police phaya gai no an sai khari ro gan bukra ju bukra song bono phacha khayin hu kamatram no andro su burung phajing thamanung mani o andro su burung go kus kore khe biam thanga saimia salo no salo uma ha 11 ta bar time bo ngai no yang cherai bo satung para kapjang no na rutu goi yang borok khai to busana bo khojaya ana si buthana bo ka ulta rutuk lai tung obahai ngai no o police to phaike ang bo no ka mongkhor phaika angkhoroi ngai no busai to sakang bare no khari ro ka borok ngai olokhai iko thanani iko police dok sungkai ang saka ani je gothani kok joto kisu ko ana bumani gotna semani obrok joto sabeka sabai por tep san bukra juksi ulta ana face kari dika tam hinai ang si an busaino bu omahi ko kari dika nge ang sumai botangka o sakang no gan busake bos phai sabai mi adaba sam sabaya boke kharoi si palang kangka asi ulta an bukra jokai nok si bu bele an busla no ne otike kari ru olokai sao o thanani borok saka police ni nong borok no rutuk na di tabu sobo kubui danda ni saka pru borok nainani ne am busai no rutuk khang bo ni hingka ai por phaian busai bo nga an bukra bo uko bukra ju sum ka hamno bele otiring so kunung ya oti ni phas pui lage samani oloka ang oti sawai chi borok ane face kari ri ro bahai ang an busai no bu nai borok otike sairu olokai apru thana borok bono malang dia ta bi adar kari dikhi ka adar kar ban bukra di ro ka bongno police long ngai sari ko thana ri ro di ati ni saka an o police dokta am busai no ngai no am busai thania ngai tain din ngai nong ni borok bo phaibe ka chinong borok jo ta ni ama song phaya ko na apru kai ko ka ham kai sai tong bai ka borok jo to ko ka ham kai sau ekdom ka ham kai tong nai ka ham kai oting ya kaham kong mang si sai to suwa nong ni borok rong sakang kai bahai nge ati bukhanu goi ngai am sai ba pur kana phai lo ka koi tong phai ka ang te oting dia wai chano nai di am ti ro hinan busai ote ke sauta u ekbar nai si di tabu cherai bo nai di bin manung ne kak lai kha am ti ro hinai ote ro sai tong ka ang ka khai ro ga hang u thana wo tai ni no khai no phai ka hai pa nang khai di gan phai no tho thana ko ni ken thang goi pai di nani bezar ate ni samani thana soyana roho nga ang bo thanga dai ko nga ani ama tong baji songkuni tong saki iko borok bai baksa thangoi thana o haboi bini adar sanai gas o police tong than sanmane o sa punga adar hodi an busain ge borok sawo ni busain tu phadi adar honai ni saw borok nga tinga adar mamudi yang nga nogo phai kol khai ka an busain kol khai sa ka nga mamudi ya nung bai kuni ke phadi ni saw ne ang sarga aprukai nge tai ni lokane abun pore ke nani busai tai ni na phaika tai ni na phaya kanai abu bo adar champa ro pono to phadi o thana pono to adar kari ri phedi adar kari ke no ang buthar sinai ati ro hino horo ka ang bai totra ro ko se bai ana bo horo ko lathi ri tingga nga ang labla jiu ki piru bono bujang na ni ki ri bai busai no sini yani boro bai da bujang no bino tomung ro no goi ati ro hino wan su ka kai nere khe ka bai tong su bo hok sin sin nei am ha ke tong khang ge chino ma song ka khana bai ka khana oi phai ka ro kai phai borok saka ati tang sidi ma tang kha khana bezal thangoi pai ri di ati ro nei ma song ka ati ki saka ta bono ga tang di no bo ti no phungai ye
Anna thay ang ang thangmaya tabu an bohoro saidung. Asu bujang mani ati ni sagata tai ni na thangano nangkai ni samani ang busai mani ana si bohola trichor khalangkap an. O horokai taisa oron taisa ata ko bu kaham sawu atamatam oron taisa bu an busai. Obahai borok bo. Oron ata ko kaham sawu oron hamia sawu. Ko kaham samani ya horo tamu ni ko kaham sanana puro. Has puila horokai sawu an ni burirep khaimani kes ro paibaya konoi. Angni bantarang ro tuboya kono yangono nono bari nani. Ang phayano otirok ni saw. Aw sabai poraka se bul bukho abahai. Time dino boti heke iko. Abahai ke sango aw dino ke salia pungo kai salia bohogola thi kalangoi thabra phungni riwai chor palang ka kharoi. Te bin mukhamgo nukja phaiye bin khorang bo che khanali yang. Abahai kol khake an buka ang sikhai borok ro horano. Tawana di atirok ni sasaw. Ani ni busai bai je nang kaklai mani. Abo busuk bosor ge bangkha. Tabu kaklai mani ge bangkai busa pru 4 mas ngai tabu ko enam 3 বছর 3.5 বছর ওখানে আনি আই দেব তাবু হুগে 3.5 বছর নিয়ে কো চেরাই কিন্তু 3 বছরে পাক্কা খাবিনি আনি আই দেব 3 বছর নি মাহাই 2-3 মাস রকঙ্গানো আচ্ছা নিনি busai ke tekubni songsarok da khai ke nang khobor da mana bo kha. আমব অনেক বড় ন সাজাক আনি বুসাইব বুড়ি নাহার কাহিনী ন খানা যাক হাইপানা আং বিশ্বাস চাই আং টংখাওনে একদিন আন বুসাইব আং যে সময় অঙ্করে ফাইয়ে বংনো জাগানি ফাইয়ে আবনি 7 মাসনি পরে কেন বন বুড়ি না হিনলে খানা যা কিন্তু হাইপানা আং বিশ্বাস খাইয়া আং টংখা গাই ওমাহাই তাবু বিন বুমা থুয়ু নয় ওমাহাই 10 মাস খবর খানামা পরে খাই বন ফেসবুক ইনস্টাগ্রাম bo video khaimano kha buri bai abahai Mane nini busai ni buma bo thika ta khai. thujak po Pakai. buphabo tong buphakai tongo buri na haka bo buphabo Nini busai bai je nang prai 3 বছর ge bungi tongkha ba chalai tongkha aboni yagulo nang kai songsarok mada manjokha. ang kai je ku kunu chalano buna halya ku kabo kai je ku Ga asaksa ge bungmani yagulo tini tabuk ni ojarawo nang media rok bai kerengwani khe tam karon. aboni ka hinke iko ani busaino ang kagos potro sanu busani bobison line kheri thu ngate bana su shastri mani asu operat khaimani aboni bokai ang bono shasti mari nai Nini busarok ni kagos mane tamo botoi. iko ani busarongni kagos kongkai iko borongni ingo ponchaito ko mane tisanani bumung ngkai school ko jete mane ko borti rok manani Tabo boti rok singme ko nin chere ro. obin bufani kagos kurini bagoi ge epro ponchaito bo haino 2-3 bar ang ponchaito la chuka bini document chara do khaimano hinai haipano khaimia bini document nango hisau Ar ko tam san kagos. Aja khai u tabu ponjai secretary o madam sawo bin ni busaini nu kaglai mani kagos tu di ke erpore chere ngo ni busaini aadhar card birth certificate dok nango ni saw bo mane ate haita borting nani teni busakuni ni document nango oba hinni saw Kanin busak ni document ke tabuk tam tong. iko an busakuni ni kai iko birth certificate tongo aadhar tongo ga anio buslao koran botongo adar thi tongphane bini mu kaisa mu o khothai ja burung to ko adar o birth certificate ni bumung hai mane pura full kasu gya aron nungma jaga apon kai to adar o haing tongkha gatingo problem nango ga abo kagos thi khaina ningke bimbu phani kagos nango kagos sanu Ga busaw korani boyas ke busuk tabuk. tabu busao klan ningke iko tam 5 বছর 9 মাস তো 9 মাস তে 10 মাস নঙ্গো আচ্ছা nang je 3 বছর প্রায় ge bungi tongkha nini busai be kaglai chalai tongkha. O je nang je sasiri nan saman nin busai no afro kai nang tangai obono chai tokliya. apro huka ang Asuk cha ge bungmani yagulo nini busai no sastik rirani musungkha. apro huka ani busai
iko bo ani bukra songko kuti khai borok rohoranu o je সময় ang o jerai bahu tompuru na ang o bejal no paine himani kai an busai ja apro kai mane an busai de kok saria iko an bukra song sar tongo borok rohoranu phayanu bo tui jaga thangjak ati rohinai mane danral sai tongo borok abo hai Oke, এরপরে bo ang bo ফেবা বরৈ না হাও হनै যখন নং প্রমাণ সে মানি পাইকা গাই তেগাসে সংসার যে খাই পাইকা গাই নং আবনি ইয়াগুলো ফনো তাঙ্গে নং বিচার নাইলিয়া iko bisa naili bolte ang apruwo mane asu an busaino am busaino para botong ya po apruwo bo samri mane kajakta kai yango ang ni bo rang puisa bo kurui ang osome thana hinani bo asuk mane ungko kurita busa kuluni gunoi aba hairong gunoi ang onek kosto ongka বখাই তাবো সংসার খাই মানে বিয়াং দিগিনি বরৈ হিন সাইজামান abo khang bo saimia biang digini kija mane buini khugro khana ma hinke jirania phaijing ni so o bini mamani bini busung sau o ko khai গাও যে রেপ বঙ্গো হনমানি আমখাই বিয়াং সাইনি বরৈ বাই আমতে হাই পাটি মং পাটি খাবা ওংখা নং সাইজামান abo khai iko borongni para ganani no o tabu borongni sumur laidrop phaijing ni khanao আচ্ছা gai o gebo nini guardian dog nini bosani nogo phaiye mutual khlaine rong na nailekhen ro apru ko 10 mas ni chere asai bai mojomo tongmani porasi ani kunu bijar khainani bago borok phaiya salaina bagoi phaiya শুধু bini buma thuyo hnoi khobor khaina hnoi oro salaina hnoi abo se gari tu bai phayo asukji আচ্ছা nini boshaini nukhungni bororok te nini boshai song nong joli jangmani শুধু nung bike ri maya rang ri maya amte hini da joli jang na onyo kono karon nono kok silchamani tongo apte heruda tamo sarai ke sadi serai ke ang sawo borok ana rang jaga bike gari asukno borongni khugo ang apruwo khana manjotui asukno olokai olorokate kono kok da silchamong tong tabu ulo simi jei ko phaimani pore an busabuti ajaima poresi ano tabu sijai tongka sekal mutai hinai uja kurung mantro kurung hinai abahai tabu ulo si ang kogro khanao ang oboni angoro tompro rogo kuno sekal mutai mantro kurung hinai kuno khase khanaya আচ্ছা ওকে abono amte he kok silchawoi nono kono kutu khorka ba nono hin horka amo hai kono nin thani porobrok to tong abo ko tongo apru borok haimani ingo kutukmani aborok khaito kurui ani somo mobile bo kurui buini mobile bo kutuk jakha onek mane buini mobile kol khaike kutuk jakha ta kai tabu ulo iko uskang purwo ang mam o tabu ani o mama sungnogo thangoi salaiga borok phun khaiga baribano kagos ro hodinoi কোন খোঁজ খবর খাইয়া আন বুসাই obbo mama abo nin chalani mama da na nin mama tabu an chalani bi mama abo ka biang nogo abo ka yang dubi sara phajingo tabu tini para digita yang dubi sara wa kai o abon pore inke boro an o buai jung number hokana boro o mama song ro horaya konoi kol khaiga epore an buai jung si ulta abar kogno bahai ki sakano ebe jur khai walaina kong mangsi sai tongo aboni uroba kagosni bagoi oboni o busa ajai mani pore o mahai tamnani 1.5 বছর ongkhani kusu apru bang an buaju kuno kagos namna bagoi phun khaika apru bana dabru sibru kai boro kagos gri thana na phaidi kembo na phaidi hairo kai sawana Engkai apru rokota ate heke saka agini simina ang kagos khus khaika borok rohya mang iko tabukai ang te sak soili amokai ang tinga iko news iko dai mari ka mahai onek age no sanja kagos engkai document rok bosnam boi tu engkai bana su majra rujuri mani asu kosto khairi mani aborok joto majra bori nani bagoi jastik nayo ang ang to kuno naya jastik nayo bono
সারা জীবনী বাগৈ বুসাতে তরিয়া সাক সিকলাংয়া সাক বতাyak tayok tu oboni bago jasti nayo busabu naidi tabu ani haya jaya busabu tui ang busu kos goi palogoi ma tong ma phak mangni ma phabai tongoi bumau phai tongoi ang osu kos to ang hinjak sajakai ma phabai iko tike ma tong jawang ani kunu nani lama kurui ang bui he kam tang chalan potosi lama kurui khai sikao chala no himnani thanani kok jawab thai na bago siri chang ana osukai ajuri tingkhao chala obahike khai kalang jako chala no bohogo cherai 4 mas te busakului ungjak mahaikai khaiai ano nongni parani member chairman iya khaba nonga jaga panchayat ni jara nangnai songnai borok bai khe kogrok salai den kya amo kai salai ka gai borok thana saya kiri jagu ta borok ko আচ্ছা ঠিক আছে iko tini parani member bo iko salai na bagoi chai to kha hai pano kiri jagu ta bong no kiri jagu otingoi borok le borong no khali buna tong ani buthana kong mangsi kirmesa sai gai bui bo kiri jagu otingoi abahai iko tabu bo hi uskang puru bo Instagram aji bo buri na wo mahai খবর খানাবো ফেসবুক আং বনো নুখা নুগো ইস্টারগো নুখা ফেসবুক আং মেসেজ খাইসাকা ও বুড়ি নব সাজা ও বুড়ি সিয়া মাইসি তাইসি তকরি ওয়ালাই যা গিব ইকো তাক বাহাহাই ও বুড়ি ওয়ালাই তো আং বে তকরি বই আং এমন যে কষ্ট কালাইখা দারা আনি জীবন আনি লাইফ ন সুকাই নষ্ট খাইই ব বুসা মাংনি ভবিষ্যৎ নষ্ট খাইই ইকো বুমা বুখাবাই তং মানি আং হিজাক সাজাকাই মা তং বানা বুসু কষ্ট খাইকা থানা জায়গা বুকুরুই busatuye ani tai hinjak bo sajak bo no ang ma tongjao busai no rukai thanga busai buthana nai bu to ga ang boros thanani nai di te bu hinjak sajak pa nang oro tong tong ma phai noi ani busamang no line khari bo akas kuma ang te kunu salia te bono ang jastik nayo bana ani bobishot no nosto khaiga busamang ni bobishot nosto khaimani ani bo pura majara bono mari nai ang mukha yakar maya sa gi rogo boti no ka po be tong lai prubo ani sul tarang ro khogu engo thang to ang rang pa thoga no ni rogo poton sawo bo ang thang phai tong phai jak rang ro pa thogya tinge tai sama thang jo bo rok thawai abu atike buza thogi jak ang bo bai pura sujura ang sujura ma sawo bo no bana su ke chaya khai kalangoi ang bo no ba ke phiong nani তেইশি বতাবু মাজরা রি সাকানা সাকাল মানো মোতাই মানো বু মানো বুথারো হনে ককারি ওই সাজা সাকা গা আংতে তাম খাইতাই নাইলা বুসাবো তুই টংনা ইয়োগিয়া ববাই সেকাল মোতাই হিনই বু পাইজানা ইয়োগিয়া কে থাং টং বু কুথুই চুকছি টংসু আং কবর হাই গয় আং কুনো ফানো সি সাইমালিয়া সানি বু সালফাইকে জালা হাইয়েছে একালাই মানি পলাসা কোন জায়গা থানানি হিমনানি লামা ফান করিখা কাম তাং জানানি ফানো আং তো অবস্থাও কলাই যাক Mujhe sakai bo ang nangu bono majara rinani jastik nangu ang obono